الحمد لله. الحمد لله الذي جل جلاله وتقدس ثناؤه. الحمد لله الذي يزيد النعم ويدفع النقم. نشهد أن لا إله إلا الله، شهادة نرجو بها الفوز في الجنة والنجاة من النار، وشهادة التي تنجي قائلها من النار. يقول سبحانه وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صلوات الله وسلامه على رسولنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. In sanglit iban sin pudji tuput pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tagmilik sin katan piyapanjari dayn naman ha taas langit sambil pa babaw sin gumi. Puas dayn didtu, ha di' taniyu katagnaan in khutba ini, unahun ku na asal in mangayu' kamaapan, bang sawpama in khutba ini kabakan atawa kan karungugan sin kitaniyu awn khalal, biya' na sin sambat, bukun na aku in naka-schedule ha adlaw ini. Sarta' wala' aku nakapagsadiya ha adlaw ini. Sabab wala' ini nahimangkan sin aku in aku in makatindug ha adlaw sin ini. Sumagawa', sabab sin yari kiyatunay kāku' sin amir, in wayruun dapat subay isab siya pagtaatan, yari aku bihaun nakatindug ha unahan sin kamu misan di' na mapatut. Puas dayn didtu, hitukbal taniyu in pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab, yari kitaniyu bihaun ha adlaw, piyaabut adlaw liyaggu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' liyaggu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam iban sin kasahabatan sin siya. Puas dayn didtu, manga mamaas taymanghud ku ha agama Islam, kumawa' kitaniyu wasiyat patumtum maniyu'-tiyu' dayn naman ha kitab iban sin hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab piyaawn in adlaw Jumaat ha karna' pagpatumtum ha manga sila nakalulupa, pagpatumtum ha manga sila magpapatumtum muna-muna pa ginhawa-baran sin sila. Manga mamaas taymanghud ku ha agama Islam, bang taniyu tali-taliun, lilingun iban aturun, dungugun in kahalan sin agama sin kitaniyu, dayn naman ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ibugan tahun na limabay, ha bihaun kātu'niyu, biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in agama sin siya diyukub na. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ha adlaw ini laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Muhammad, diyukub ku na duun kaniyu in agama Islam. Diyukub. Dayn naman ha katan ibadat sibi'-sibi' ka atawa kan nakula', nakatatapuk ka atawa kan nakaguguwa'. Dayn naman ha ibadat sin baran sin manusiya' kakitaan iban sin ha lawm di' kakitaan sin kitaniyu. Sumagawa' manga taymanghud ku ha agama Islam, awn dayn ha manga ibadat, salaggu'-laggu' ibadat. Sumagawa', in kaawnan sin ibadat ini biyutang taniyu pa taykud sin kitaniyu. In kaawnan sin ibadat ini wayruun dayn ha manga kitab piyaturun sin Allahu Ta'ala pa Rasul sin siya, buwat malaingkan nasabbut in ibadat ini. Wayruun dayn ha manga karasulan piyaturun sin Allahu Ta'ala buwat malaingkan naraak sila hipahinang in ibadat ini. Wayruun dayn ha manga kanabihan masabbut in kakitab-kitaban iban tarikh kasira-sirahan sin sila buwat malaingkan masabbut in ibadat sin ini. Sumagawa', ha huling jaman, ha waktu sin kitaniyu bihaun, ha biya' ini in kalagguan sin ibadat ini, In tanda' sin siya wayruun dayng ha manga kitab piyaturun sin Allahu Ta'ala, buwat malayngkan kiyaluki sin ibadat ini. Sumagawa' manga taymanghud maumaas ku ha agama Islam, in ibadat ini biyutang sin kitaniyu pa taykud. Mayta'? Ibadat pagmaas. Pila dayn ha manga kaanakan bihaun nahinang sila in nakura' sin maas sin sila. Sabab mayta'? Kitaa ba in kahalan sin hambuuk biya' katu'taniyu estudyante. Pag-iyanun sin manga sila tambay, mas taga akkal in nag-iiskul dayn sin manga sila tambay. Mas liyaggu' sin manga sila tricycle driver iban sila manga kargador in manga sila nag-iiskul educated. Sa' ma'al asaf, kakitaan mu mismu estudyante nag-iiskul nangangadji', biyugtul nila in pagmaas sin sila. Dihilan ta kamu misal. Awn dayn ha manga siyabbut sin kaulamaan sipat sin alamat al-qiyamah al-kubra, sipat sin adlaw kiyamat amu in alamat niya dumatung na alamat dakula', in hipag-anak niya in babai magnakura' sin kaniya. أن تلد الأم ربتها, in hipag-anak na sin ina' in magnakura' kaniya. In himumungan sin kaulamaan sin kitaniyu jimatu na katu'taniyu bihaun. Kakitaan mu in anak sila na in magnakura' pa ama' nila. Kakitaan mu in anak sila na in magnakura' pa ama' sin sila, pa ina' sin sila. Bang sila daakun gam mayan sila pa in mangdaak. Maumaas taymanghud ku ha agama Islam. Way hi bapa', way hi bapa', way hi babu', way hi inda'. Ha tatkala nahinang kaw manusiya' puas sin Adam iban sin Hawa, in ikaw awn kapatut sin maas mu kaymu, awn kiyawajiban sin ikaw pa maas sin ikaw. Ha tiyap-tiyap kawajiban, ha tiyap-tiyap kapatut, ha tatkala di' mahinang sin manusiya' ini salaggu'-laggu' dusa pa Allah Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manusiya' dihilan kapatut, subay hinangun sin siya. Sarta' taykuran sin siya كمثل الكلب. Biya' siya hantang tabiya' 100 tabiya' iru'. إن تتركه يلهث. Bang mu siya binun limuluput in dila'. Bang mu siya pakaunun limuluput in dila'. Yan in sipat sin manusiya' nanaykuy ha kapatut sin maas sin siya. Dayn ha sabab yadtu ha adlaw ini pagbicharahan sin kitaniyu in hambuuk dayn ha manga ibadat, biyugtul sin kitaniyu ha wayruun kiyananaman. Kuma' kita ba tiyu'-tiyu' pangadjian kissa ha manga sila nakauna. Ha supaya kahatihan sin kitaniyu, ha supaya matali' sin kitaniyu in pagmaas hati ibadat, in pagmarayaw pa maas hati ibadat. Sabab awn time ha katu'taniyu bihaun, labi luba' na ha bihaun nag-iiskul. Kitaun taniyu in kahalan sin kitaniyu iban sin maas sin kitaniyu. Ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn hambuuk usug in kaawnan sin siya ha rimba dayn ha Badr. Miyawn siya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, "Ya Rasulullah, in aku," laung niya, "limiyu na in kasubul ku." Laung kaniya sin Rasul, "Mayta'?" "Sabab," laung niya, "awn ina' ku," laung niya, "ya Rasulullah, malaas na. Masipug aku," laung niya, "di' aku mabaya' mag-asawa hikabin ku hi ina' ku." Laung sin Rasul, "Unu in kahalan mu iban sin ina' mu?" Laung sin usug yaun, "Ya Rasulullah, baytaan ta kaw sin kahalan ku iban sin ina' ku. فأنا أطعمها بيدي، وأشربها بيدي، وأوضئها بيدي، وأحملها على عاتقي. يا رسول الله، فهل جازيتها؟" Laung sin usug yaun pa Rasul, "Ya Rasulullah, in kaawnan ku iban sin ina' ku, aku in nagpapasungit kaniya sin lima ku bukun suru'. Aku in magpainum kaniya duhalun ku sin lima ku bukun," laung niya, "dugaing tau. Aku," laung niya, "in mag-aayil kaniya, aku in magbabadju' kaniya. Pagdahun ku," laung niya, "hi ina' ku," laung niya, "awn waktu," laung niya, "ha taas," laung niya, "sin taykud ku balungun ku siya. Ya Rasulullah, ahinang ku ini, kiyatungmasan ku na baha' hi ina' ku?" Di' maka mu pangadjian. Di' matali' sin kitaniyu anak ha bichara sin usug ini. Awn hati kapatut sin sila. "Ya Rasulullah, kiyatungbasan ku na hi ina' ku." Laung kaniya sin Rasul, "La, ولو واحد من مئة. Misan laung niya 1%, ha lawm sin 100%, way mu kiyabayaran hi ina' mu ha hinang mu sin ikaw. La ilaha illallah. Subul. Ha bihaun nag-iskul in ikaw. Bukun ka hambuuk dayn ha manga step, yari sin ikaw, bang kaw makatalu sin makaasawa. In usug ini, wala' siya nag-asawa kagausan sin siya mag-asawa. Ha jaman nakauna mamarahi na kanila in hambuuk sura hipagungsud ha babai. Ha wayruun pagpi' sin babai sin usug yan. Bang ha tatkala nag-iibadat, pi'un da sin usug. Kagausan sin sila mangasawa sin malingkat babai, dayahan babai, sa' wala' siya nag-asawa. Sabab mayta', di' aku laung niya mabaya', ya Rasulullah, mag-asawa sabab laung niya hi ina' ku yari pa malaas na. In kaawnan ku aku in magpapakaun. Taliya in kahalan sin ikaw hambuuk anak. Bukun ka mahinaat pa hi ina' mu bati' na supaya tugnaan kaw. Baliskad in kahalan mu iban sin usug ini. In siya in nagpapakaun. Ha kātu'niyu bihaun ikaw piyapakaun. Wala' na marahi hi ina' taniyu piyakaun kitaniyu sambil awn time karungugan taniyu maglabandera. Sambil karungugan sin kitaniyu magdagang ha kakidkiran. Sambil karungugan sin kitaniyu mag five six. Sambil karungugan sin kitaniyu sumanda'. Sabab hisiyu? Sabab ikaw. In kaawnan sin usug ini, siya in nagmulya ha ina' niya. Aku in nagpakaun, aku in nagpainum, aku in nagpapailu, aku in nagpaayil, aku in nagdara kaniya laung niya pagbalungun. Ya Rasulullah, kiyatungbasan ku baha' ina' ku. Ayaw kaw magkumpiyansa puti' buhuk, ini kaw malaas na. Sabab ha tiyap-tiyap manusiya' tiyanganan tau, in siya labay ina' iban ama', awn kawajiban sin ikaw pamaas sin ikaw. Sabab ha kātu'niyu bihaun tabiya' hanggatus tabiya'. Dayn naman pa subul sambil taga anak pa malaas, yadtu in ibadat ini. Tumudju ra kitaniyu pa hikaruwa kissa. Laung sin Rasul, "Ya Rasulullah, kiyatungbasan ku na baha' ina' ku?" Laung kaniya sin Rasul, "Bang awn 100%, misan 1% way mu kabayaran. Hawnu kaw ha usug ini?" Ha pagdaig in baran mu iban sin usug ini, hawnu kaw ha usug ini? Bang in siya wayruun nakaka 1%, baha' in ikaw nakaka mu negative. Awn utang sin ikaw. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, حملته أمه وهنا على وهن. Hari na kita mari pa pagpalaggu'. Tagnaan ta mari ha kaburus sin ina' mu. Dayn naman ha waktu kaw piyagburus, pila takdug in kiyatakdug mu kan ina' mu? Pila sipa' in kiyasipa' mu kan ina' mu? Pila dum in wala' mu napatug hi ina' mu? Pila dum wala' mu napakaun hi ina' mu? Ha waktu kaw piyag-anak. Sambil iyanan sin kaulamaan, wayruun dayn ha manga anggawta' baran sin maas sin ikaw wat malaingkan nakananam sakit. Sambil nahinang niya kambal ha waktu yaun in kamatay sin siya, ha waktu kaw piyag-anak. Kakitaan sin kitaniyu dayn ha manga kainahun mag-anak mapatay. Mataud kakitaan sin kita. Mataud nag-i-school medical course. Awn na manga nursing. Ha tiyap-tiyap tiyanganan medical course, sila naka-duty. Na-encounter sin kitaniyu awn miyatay nag-anak. Sabab mayta'? Piyaguwa' kaw. Waktu mu piyaguwa', wala' na marahi dayn duun in sigpit. Pila dayn ha manga dum di' makatug hi ina' mu, ihian mu pa. Timplahan kaw duru. In ini parkala' laung sin Allahu Ta'ala, حملته أمه وهنا. Ha dugaing ayat, حملته أمه كرها على كره. Diyagaw hi ina' mu dayn ha pagburus kasigpitan. Sambil pa pagguwa' kasigpitan. Ha bihaun yan kaw limaggu', kaw taymanghud ku agama Islam. Nakapagay in pangatayan sin ikaw. Ha waktu kaw gimuwa' kan ina' mu, nahinang niya kambal kamatay unu in hitungbas sin ikaw. Sabab ha kātu'niyu bihaun simud pa pikilan sin kitaniyu. Awn da isab kakitaan taniyu anak sumud pa pikilan sin sila tungbasan nila hi ina' nila. Sumagawa' biyutang sin sila in pagtungbas ha bukun amu. Biyutang sin sila in pagtungbas pa maas ha bukun tampat butangan sin pagtungbas. Biya' diin. Baha' pangannal sin kitaniyu in makatalus kitaniyu mag-iskul tungbas. Way san dayn ha manga kaanakan nag-iskul bat malaingkan in reason na supaya katungbasan. Alhamdulillah. Tungbas. Sumagawa', bang in agama Islam biyutang nila in pagtungbas ha supaya makatalus sin anak, nalugi' da in kargador. Sabab way hikatungbas nila kan ina' nila, sabab kargador sila. Nalugi' na in manga fish vendor, sabab wayruun hikatungbas nila, sabab isab in dagangan nila. Nalugi' na in manga driver tricycle, sabab kulang in collection sin sila. Sumagawa' manga taymanghud ku ha agama Islam, in pagtungbas pa duwa maas hilabay sin anak pa ibadat. Laung hi Salman Al-Farisi, tu ayat timurun ayat sin Allahu Ta'ala, di' siya taymanghud sin Allahu Ta'ala bat malaingkan subay hinangun in tu. Panagnaan, ta'atullah. Di' manjari manusiya' magtaat pa Tuhan sin siya di' magtaat pa Rasul. Hikaisa. Hikaruwa, أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Tindugan in sambahayang sarta' iban pagzakat kamu. Di' manjari manusiya' magzakat di' magsambahayang. Magsambahayang di' siya magzakat. Hikatu niya, in pagsarang-sukul kamu pa Tuhan sin kamu. Di' mapatut in manusiya' mag-ibadat di' siya makapagsarang-sukul pa duwa maas sin siya. Awn hambuuk usug nangasubu pa Rasul, biya' na sin kahalan nasabbut ta di. Laung kaniya sin Rasul, wala' mu pa laung niya nakawa' misan 1% ha lawm sin 100%. ولكن قد أحسنت. Sumagawa' in hinang mu yan marayaw, والله يثيبك القليل الكثير. Sumagawa' in hinang mu siri'-siri' pa hadarat sin Allah, tungbasan niya yan dakula'. Hambuuk adlaw awn hambuuk usug dayn ha hula' Yaman. In kaawnan sin siya hambuuk dayn ha manga dayahan. Sarta' in usug ini iyabutan niya ina' niya malaas na buta. Hambuuk adlaw iyasubu niya hi ina' niya, "O kaw ina' ku, unu baha' in hinangun ku ha supaya kuwan kaw sarta' katungbasan ku in pag-anak mu iban sin pagpalaggu' mu kāku'?" Laung kaniya sin ina' niya, "Hambuuk parkala' in kabayaan ku before aku mapatay mahinang ku," laung sin usug. "Unu?" "Mabaya' aku," laung niya, "makatawaf, makahajji," laung niya, "pa Baytullahil Haram ha Makkah." Kaawnan dayn ha Yaman, harap pa Makkah. In hinang sin usug yaun, naunun pa sin sila sa' wala' niya iyusal in unta' supaya kananaman sin ina' niya bang biyadiin lasa niya kan ina' niya. Kimawa' siya tu galun hiyukut niya pa baran sin siya. Ampa niya biyalun hi ina' niya. Laung kaniya hi ina' niya, "Pakain kita, pa Makkah na kita," laung niya ina'. Laung kaniya hi ina' niya, "Hawnu na in sasakatan sin kita?" "Di' na, balungun ta kaw ha supaya kananaman mu bang biyadiin in lasa ku kaymu. Ha supaya kaingatan mu in aku tumungbas kaymu." Ha duun sila ha panawan. Siyabbut ini Musayyib sambil in lugay sin panaw nila dayn ha Yaman harap pa Makkah hangkabulan. Biyalung hi ina' niya dayn ha Makkah harap pa, dayn ha Yaman harap pa Makkah hangkabulan. Nagbabalung sadja. Ha duun man sila miyabut pa Makkah. Nagtawaf sila. Kita' nila hi Abdullah bin Umar, anak hi Umar ibn al-Khattab, kamagulangan usug, iyasubu niya. "Ya kaw," laung niya, "anak hi Umar, kiyaabutan mu in Rasul, kaingatan mu in sara' sin agama Islam. Ha hinang ku ini baha'," laung niya, "kiyatungbasan ku na hi ina' ku." Laung kaniya hi Umar, "Unu in hinang?" "In kaawnan namu' dayn ha Makkah, biyalung ku hi ina' ku, in kaawnan namu' dayn ha hula' Yaman, biyalung ku hi ina' ku," laung niya, "dayn ha Yaman harap mari pa Makkah supaya tungbasan ku siya. Baha'," laung niya, "kiyatungbasan ku na siya ini." Laung kaniya hi Abdullah, timu' in luha' niya. Simud pa pangatayan sin usug yaun in pangannal sin siya hi Umar, hi Abdullah, tiyamaan sin ibadat sin siya. Laung kaniya hi Abdullah, "Ha panagnaan ubus sin ina' sin ikaw ha waktu kaw piyag-anak, way mu kiyabayaran. Ha panagnaan ubus sin ina' mu ha waktu kaw gimuwa', way mu kiyabayaran. Kaawnan mu dayn ha Yaman. Biyalung mu hi ina' mu harap mawn. Kumpara in baran mu pa usug ini. Hawnu kaw? Hawnu kaw ha usug ini? Bukun ka ha waktu sin kitaniyu bihaun, bukun unta', motor in sasakatan sin kitaniyu. Sa' mainu-inu kaw bang in ina' ini yan anak ha turaha ku patabu, ini yan in anak di'. Hawlihan na, agad na kaw tricycle." Kakitaan mu in manga kahalan sin bihaini parkala'. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولا تقل لهما أف. Laung hi Ibnu Kathir tungud sin ayat ini, Bang sadja awn dusa atili dayn ha parkala' ini kalimat uf, kalimat hawpu, kalimat sibi'-sibi'. Wayruun dayn ha manga kalimat ha Qur'an buwat malaingkan amuna ini sibi'-sibi'. Uf. Laung hi Ibnu Kathir, bang sadja awn parkala' dusa sibi'-sibi', mausal pa ha lawm sin Qur'an, iyusal sin Allahu Ta'ala. Sumagawa' amuna ini sibi'-sibi' dusa. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولا تقل لهما أف. Ayaw pamungan pa duwa maas sin kamu uf. In imiyan kaw. Bang kaw daakun tong kaway ba ku tubig. In ini parkala' tiyanglangan sin sara' haram ha anak. Pila dayn kātu'niyu bihaun daakun sin maas sin siya mataas pa in tingug niya dayn ha maas sin siya. Pila dayn kātu'niyu bihaun sila pa in luma'nat pa duwa maas sin sila. Pila dayn kātu'niyu bihaun sumukna' in anak pa duwa maas sin sila bang di' karihilan allowance. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن رضا الرب في رضا الوالدين وسخطه في سخطهما. Sabunnal tuud in rida iban ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, makawa' sin manusiya' duun pa duwa maas sin siya. Ha dugaing riwayat awn hambuuk usug magad pa pagjiharan pa Rasul. Laung kaniya, "Ya Rasulullah, magad aku magjihad." Pagkita' kaniya sin Rasul, unu laung niya, "Awn pa ina' mu?" Laung niya, "Huun, awn pa." ففيهما فجاهد فثم قدما الجنة. Laung kaniya sin Rasul, "Awn pa ina' mu?" Laung niya, "Huun." "Balik kaw pa duwa maas sin ikaw, sabab madawhat mu in surga' mu dayn didtu ha duwa maas sin ikaw." Jihad. Salaggu'-laggu' ibadat. Sumagawa' wala' siya piyakari sin Rasul. Piyatudju siya pa ibadat Rasul. Kita ba in lingkat sin agama Islam. Kita ba in kalagguan sin agama Islam. Ha tiyu'-tiyu' ibadat mahinang sin ikaw, mahinang mu ini kapital hikasud mu pa lawm sin surga'. Ha tiyu'-tiyu' hinang mahinang sin kitaniyu, mahinang taniyu kunsi' sin surga' sin Allah. Awn hambuuk usug ha jaman sin tabi'in. Hi Ibnu Abbas, iyasubu siya sin usug. Kaya kaw laung niya Ibnu Abbas, hambuuk kaw dayn ha manga mataud ilmu'. In kaawnan ku laung niya awn hambuuk babai piyamaya'-mayaan. Sarta' ha waktu ku siya piyamaya'-mayaan, wala' niya aku laung niya siyagut. Biyasted niya. Awn man dimatung laung niya dugaing usug, siyagut niya sambil nakapagtiyaun sila. Sabab laung niya sin dugal ku piyatay ku in babai yaun iban sin usug yaun. فهل لي توبة؟ Piyatay ku laung niya in usug iban sin babai yaun sabab sin karupangan nila. Biyasted niya aku laung niya, dimatung in hambuuk usug, siyagut niya, biya' na niya pa. Piyatay ku sila karu. Awn baha' laung niya tawbat pa ini? Ha nahinang ku ini dusa, Ibnu Abbas. Laung kaniya hi Ibnu Abbas, فهل لك والدين؟ Awn pa laung niya ina' mu? Laung sin usug yaun, way na. Laung kaniya hi Ibnu Abbas, فتب إلى الله توبة نصوحا فلا تعد إليه. Pagtawbat kaw laung niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin sabunnal pagtawbat, sarta' ayaw balik in hinang mu yan. Ha waktu ini in usug yaun, iyasubu siya sin hambuuk murid hi Ibnu Abbas, hi Ata bin Yasir. Laung hi Ata bin Yasir kaniya, laung niya, Ibnu Abbas, mayta' mu laung niya iyasubu in usug yaun bang awn ina' niya? Laung sin Ibnu Abbas kaniya, bang sadja laung niya kaingatan sin usug yaun, awn maas sin siya, buhi' pa in maas sin siya, misan siya laung niya di' na maglugtu' mag-ibadat. Sabab mayta'? Laung hi Ibnu Abbas, wayruun nakabatan ku ha kitab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadat masuuk pa Allah, puas sin pagmarayaw pa duwa maas. Way nakabatan ku ibadat sarayaw-rayaw sasuuk-suuk pa Allah, dayn ha pagmarayaw pa duwa maas. Taymanghud ku agama Islam. Asubuhi marayaw. Hari haun hambuuk kaw estudyante. Biya' diin baha' in pagpananam mu pa ina' mu, pa ama' mu, in lasa mu kanila? Kita' mu in kahalan sin kitaniyu manga taymanghud. Kahalan sin kitaniyu ha pag-cellphone. Bukun katumtuman sin kitaniyu hi ina' taniyu subay sadja tuition. Bukun katumtuman sin kitaniyu hi ina' taniyu bang magbayad na ha dorm. Bukun katumtuman sin kitaniyu hi ina' taniyu subay na sadja kaubusan kitaniyu balance. May baha' bang duun di' kitaniyu makaasubu, ina', nag-unu na kaw. Ina', kalasahan ta kaw. Ina', kalasahan ta kaw tuud. Nakapila mu na kiyabayta' kan ina' mu kalasahan mu siya? Nakapila mu na hi ina' mu nasiyum ha tuktuk? Sumagawa', ha kahalan sin katu'taniyu bihaun, Mas maalga' in connection sin kitaniyu tabiya' 100 tabiya'. Labi luba na in manga sila kasubulan connection pagkatunang-tunangan sin sila. Asubuha in kahalan sin ikaw. Ayaw puting in baran sin ikaw. Buhi' pa hi ina' mu. Ayaw paabuta in susun mu ha di' na magbuntaat in susun sin ikaw. Kunu mu pabaytaan hi ina' mu kalasahan mu siya. Hambuuk parkala' bichara sibi'-sibi'. Kibayta' sin anak pa ina' sin siya kalasahan ta kaw. Mahalga' ini dayn ha bulawan iban sin mussa. Mahalga' ini dayn ha bulawan iban sin mussa. Hipananam sin anak, hibichara sadja sin anak, ha di' niya hinangun, mahalga' dayn ha mussa iban sin bulawan pa maas sin kita. Mayta'? Ha zaman nakauna. Ha zaman sin tabi'in. Awn hambuuk usug sarta' nakaasawa siya, iban sin anak niya duwa. Di' makakapangadjian in bichara pa ina', kalasahan ta kaw mahalga' dayn ha bulawan iban sin mussa. Mahalga' dayn ha dignity sin hambuuk anak. Hambuuk adlaw nami sila bulawan. Harun sila nami bulawan iban sin asawa niya. In anak, in ina' niya ha ulihan. Simud sila pagtirihan bulawan. Hambuuk bay. In ina' niya ha ulihan. In ha unahan asawa, sumunu' bana, in ina' nag-aambit sin duwa anak. Bukun kay kahalan sin bihaun kaanakan bang makaasawa, ina' pa'y mag-aypat sin kaanakan, lisud sin kaanakan niya. Bukun kami ini kahal, in asawa unahan, in sumunu' bana, in ha ulihan ina' nag-aambit duwa anak sin siya. Harun man sila ha lawm sin pagbibihan bulawan. Nami na in asawa bulawan, siruk in bulawan, amu in kabayaan. Ha waktu man sila nagbayad na sin bulawan, tiyublaan in usug sabab in price, timaas. Laung sin usug yaun ha pamimihan, unu ini laung niya in bulawan, timaas na in halga'. Way laung niya timaas, sumagawa' kimawa' laung niya in ina' mu singsing hambuuk. Kimawa' laung niya in ina' mu singsing hambuuk. Dayn ha sabab yadtu timaas in price. In price laung niya tiya sin asawa sin, in bulawan kiyawa' sin asawa mu anu ra. Sa' laung niya timaas sabab in ina' mu laung niya kimawa'. Unu in hinang sin anak sin usug, miyadtu siya pa ina' niya, ina'. Kubuha na ba in singsing yan, sabab laung niya in malaas, di' na mapatut magsingsing, malaas na kaw. Hiyuhu' sin ina' in singsing ampa diyuhal pa anak sin siya, yari na laung niya kaw anak ku, kalasahan kawa' in singsing ini, ampa siya dimagan pa guwa'. Ha pagdagan niya pa guwa', magtuy simauk kaniya in asawa iyan sa sin asawa niya. Unu na isab in hinang mu pa ina' mu? Sa' in kahalan sin bihaun. Hangkan na in agama Islam diyaak in usug mami sin nagdara ibadat. Bukun nagdara lingkat. In sambung kaniya sin asawa, unu na isab in hinang mu kan ina' mu? Unu na madtu hi ina' mu adakala di' na isab hipatun in anak ta. Babysitter in ina' in labas. Ha waktu kaw piyag-anak, sakit. Ha waktu kaw yaun ha guwa' piyalaggu', susa. Sambil kaw limaggu', susa. Ha bihaun nakaanak kaw dihilan mu na isab susa. Iyurul niya hi ina' niya pa guwa', iyapas niya hi ina' niya. Sabab in kabugaan niya bukun karuwalan siya hi ina' niya, sabab sin di' na hipatun in anak sin siya. Iyurul niya hi ina' niya, diyara in bulawan. Laung niya kan ina' niya, kawa' in bulawan ini ina'. Ha supaya maipat in anak sin siya, dihil niya magbalik in bulawan. Kawa' in bulawan ini ina'. Laung kaniya hi ina' niya timutu' in luha'. O kaw anak ku kamanghuran kalasahan. Misan pa hipu' mu in buttun ku sin gallang iban sin kabulawan. Di' na laung niya maig in pangdada' ku kaymu. Di' na maig in pangdada' ku kaymu. Maka mu pangadjian ha di' kissa ini duwa. In ha bichara sadja sin anak pa marayaw pa duwa maas sin siya, ibadat dakula'. In himumungan sin anak pa ina' niya kalasahan ta kaw mahalga' dayn ha alta'. Maug kaw imiyan. Maug kaw imiyan kan ina' mu kalasahan ta kaw. Maug kaw dumawag effort kan ina' mu hipakita' mu kalasahan mu siya. Mayta' in parkala' babai ampa kakilahan mu riya Sambuwangan. Di' mu kaingatan in tarik sin siya, in history sin siya. Paglukusan sin ikaw baran mu sambil tungaan bisuk gumuwa' kaw pa guwa' dan mamilod ha supaya kateksan mu siya. Kateksan mu ra baha' in ina' mu. Naasubu mu ra baha' in ina' mu. Kunu pa kaw tumagad. Ha katu'taniyu bihaun hipaguwa' nila in lasa nila kanila nila bang miyatay. Ampa sila tumangis. Ampa sila imiyan kalasahan. Ampa sila maghinangtu. In parkala' ini piyanglangan na sin sara'. Ha bihaun buhi' pa in ina' mu. Ha bihaun malasig pa in baran mu. Saut hambuuk kaw taymanghud ku ha agama Islam, pangayu' kaw kaampunan. Sabab ha anak, wayruun dapat misan pa unu in mahinang sin ikaw laung mu wala' aku nakahinang dusa. Ha tiyap-tiyap kangānan anak awn pagkukulang pa maas sin siya. Hari na kita kuma' ayat sin Allahu Ta'ala, biya' diin in siksa' sin manusiya' sumulang ha maas sin siya. Kuma' kita kissa manunjuki ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Awn hambuuk usug ha jaman sin Rasul pagngānan hi Alqamah. In kaawnan sin siya taga asawa, sarta' iban sin ina' niya malaas na. Ha waktu man siya nakaasawa, diyā niya hi ina' niya dayn ha bāy nila sibi'-sibi' madtu pa bāy niya. Awn na bāy niya, naghambuuk sila, ina' niya iban asawa niya. Ha duun sila ha lawm sin bāy, marayaw in kabuhianan sin sila, damikkiyan marayaw in pagmaas sin siya. Hambuuk adlaw, nagluwag siya. Biyutang niya in pagkaun muna-muna lahi pa asawa niya. Ampa niya kiyabutangan hi ina' niya. Ampa lain. Duun man sila nagkaun, nainu-inu siya kan ina' niya, hi ina' niya bukun na marayaw in kakaun. Bukun niya sin kainatag na in pagkaun. Sambil na ubus sila nagkaun hi ina' niya namaid. Laung niya, "Didtu na aku ha sipak bāy ku, ha supaya ku," laung niya, "di' na makadisturbo kaniyu. Ha supaya," laung niya, "marayaw kamu," laung niya, "rini." Laung hi Alqamah, "Ayaw, di' na kaw, ina'." Sa' wala' kiyananaman hi Alqamah ha parkala' ini awn nahinang sin siya dusa, kiyadugal sin ina' sin siya. Transfer hi ina' niya pa sipak bāy, hi Alqamah iban sin asawa niya. Limabay pila adlaw nasakit hi Alqamah. Ha duun man siya nasakit, ubatan-ubatan siya sin asawa niya. Sambil simubra man in sakit niya, biyaytaan niya in asawa niya. "Kadtu kaw," laung niya, "pa Rasul, baytai," laung niya, "in aku nasakit." Diyaak niya in asawa niya. Miyadtu in asawa hi Alqamah pa Rasul, laung niya, "Ya Rasulullah, hi Alqamah nasakit." Miyadtu in asawa niya. Laung sin Rasul, diyaak niya in tū sahabat hipapakita' in kahalan hi Alqamah, Ammar bin Yasir, Ali bin Abi Talib, Salman Al-Farisi. Diyaak niya madtu pa bāy hi Alqamah. Ha waktu man pagkita' madtu pa bāy hi Alqamah sin tū sahabat, kita' nila in kahalan hi Alqamah malamma na. Nagbalik sila pa Rasul. Ha limabay pila adlaw biyaytaan na isab sin Alqamah, laung niya, "Ya, lakaw asawa ku." Sumagawa' di' na siya makabichara, timuas in simud iban sin dila' sin siya. Laung niya ha asawa niya, nagdihil siya sign language pa asawa niya, "Kadtu kaw pa Rasul, pabayta' in kahalan ku di' na makabichara." Miyadtu in asawa niya pa Rasul, nagbayta' sin kahalan hi Alqamah di' na makabichara, timuas in dila' iban sin simud. Hari tuman in babai yaun, sambil laung sin Rasul, "Ya kamu tū sahabat, agari niyu," laung, "in asawa hi Alqamah pa bāy hi Alqamah." Pagkita' man madtu ha lawang pa sila, kita' nila in kahalan hi Alqamah, timutumas in dila' iban sin simud. Di' siya makabichara, tikudlu' in dila' niya. Nagbalik in tū sahabat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, sarta' iban sin asawa. Laung sin Rasul pa asawa, "Unu in jimatu kaniyu iban hi Alqamah ha waktu kamu hambuuk bāy?" Laung sin asawa yaun pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Wayruun, ya Rasulullah. Sumagawa' awn hambuuk parkala' kaimu-inuhan ku hi ina' niya bakas ha bāy namu' ini." Laung sin Rasul, "Patawagan niyu," laung niya, "in ina' hi Alqamah. Atawa kan aku in madtu kaniya." Miyadtu na isab in tū sahabat pa ina' hi Alqamah namayta', "Pakadtuun kaw sin Rasul," atawa kan laung niya, "Ya Rasul, in mari kaymu." Maas babai, nagtungkud siya madtu pa Rasul. "Ya Rasulullah, labbayk." "Unu," laung niya, "ya Rasulullah, in kagunahan sin ikaw?" Laung kaniya sin Rasul, "Baytai aku sin kahalan sin ikaw iban hi Alqamah." Laung sin babai yaun, "Wayruun kahalan sin kami." Laung sin Rasul, "Di' jimatu in jimatu kan Alqamah, buat malaingkan awn jimatu kaniyu duwa. Di' tumugas in simud iban dila' hi Alqamah, buat malaingkan awn jimatu kaniyu duun karuwa." Laung sin maas babai yaun, "Bunnal. Halihaun ya Rasulullah, baytaun ku kaymu unu in jimatu." Laung kaniya sin Rasul, "Unu?" Hambuuk adlaw, laung niya, nagbutang siya, laung niya, kakaun pa asawa niya. Sa' laung niya, tiyagnaan niya, laung niya, in lahi pagbutang pa asawa niya, bukun na kāku'. Ha duun han, laung niya, di' siya makakaun sahingga aku in kumaun muna. Hi Zainal Abidin, naasubu siya sin hambuuk estudyante niya. "Mayta' kaw," laung niya, "kumaun Hambuuk lahi iban hi ina' mu. Mayta' laung niya yan, kaw guru, wayruun lahi niyu? Zainul Abidin. Laung hi Zainul Abidin, malisu' aku laung niya kumaun duwa in lahi namu', duwa in lahi hi ina', duwa in lahi ku, duwa in lamay. Mayta'? Sabab laung niya adakala' bang aku laung niya kumaun makakuri aku laung niya panagnaan lamay, mangdada' hi ina' ku, amu yadtu in kabugaan ku hikasud ku pa lawm sin narka' sin Allah. Isa. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha tiyap-tiyap taga maas, duwa maas, ukab in lawang sin surga' sin Allah. Hisiyu-siyu in mabaya' umukab sin lawang, madtu siya pa maas sin siya nagmarayaw. Hisiyu-siyu in mabaya' umukab sin lawang sin surga' niya, tagnaan niya pa duwa maas sin siya. Laung sin maas babayaun pa Rasul, in kiyarugalan ku piyangdadaan ku kan Alkama, biyutang niya in panagnaan lahi kaunun, dayn duun laung niya ha asawa niya bukun kāku'. Amu na in piyangdadaan. Parkala' sini-sini. Asubuhun bahan mu. Pila dayn ha manga dusa nahinang sin ikaw pa ina' sin ikaw. Pila dayn ha manga bichara nabichara sin ikaw wala' mu katagtawbatan pa Allah. Bukun ka dayn ha naman ha baka elementary sin kitaniyu, sambil pa high school sin kitaniyu, sambil miyabut kitaniyu bihaun pa college. Pila dayn ha manga kaanakan in bichara nila pa maas sin sila mataas. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فلا تقل لهما أف. Ayaw kamu magpataas sin tingug niyu dayn ha duwa maas sin kamu. Hukuman niya haram. Bang in kaawnan hi Alkama bihadtu sadja in nahinang niya, piyaragbu sin Allah Ta'ala magtuy in iqab, in siksa' kaniya, biya' diin in manusiya' nagpataas sin tingug. Biya' diin na in anak sumukna' pa maas sin siya. Laung sin Rasul, kawa' kamu kayu. Du'ngul kamu kayu. Haruun man nagdu'ngul in manga sahabat. Laung sin Rasul, kawaan niyu hi Alkama. Hibuhut niyu pa lawm sin kayu. Laung sin maas babai, "Ya Rasulullah, mayta' mu sunugun in anak ku?" Sabab laung niya malingkat pa katagnaan niya in siksa' kaniya di ha dunya bukun mabisa. Sabab laung niya mas masakit in siksa' kaniya ha adlaw kiyamat. Ha supaya gumaan in siksa' kaniya, tagnaan ta na asal di. Ha parkala' kaunun. Ha parkala' pagbutang lahi. Laung sin Rasul, tagnaan ta na in siksa' kaniya dayn di, ha supaya gumaan gaan ha adlaw kiyamat. Biya' diin na maha in kahalan sin kitaniyu. Bang in kaawnan hi Alkama hipasunug sin Rasul sabab nangdada' hi ina' niya, sabab sin pagbutang sin lahi, biya' diin na in kahalan sin kitaniyu ini. Unu ku ha agama Islam, bukun pakarasaw, way pa ni, buhi' pa hi ina', makusug pa hi ama'. Chance sin kitaniyu ha kuwan sin khutba, kuwan sin Jumaat. Adlaw mahamulya, adlaw paghaylaya sin manga sila kamiskinan, mangayu' kitaniyu kamaapan. Ha manga dusa nahinang sin kitaniyu, pamaas sin kitaniyu. Laung sin Rasul, sunugun. Laung sin maas babai, ayaw ya Rasulullah. أشهد الله بدمائه وأنت ومن حولك أني قد غفرت لغلام. Pasaksihun ku in Allahu Ta'ala ha pangatud sin siya iban sin ikaw Rasul iban sin katan nakakita'. Iyampun ku na hi Alkama in bata' yan. Laung sin Rasul, kitaa niya in kahalan hi Alkama. Adakala siyabbut sin maas in iyampun niya in anak niya sabab masipug siya kāku'. Kitaa niya hi Alkama. Miyadtu hi Ammar, miyadtu hi Yasir, miyadtu hi Ali, miyadtu hi Salman. Ahay hi Alkama. Wala' pa sila dimatung pa bāy hi Alkama, diyungu' nila in yan hi Alkama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ampa siya minsan. Miyatay hi Alkama, ha waktu man ini yan hi ina' niya, iyampun ku na hi Alkama. Nakalabit siya, "La ilaha illallah," ha waktu ini yan hi ina' niya, iyampun ku hi Alkama. Pila dayn ha manga kaanakan. Miyatay sadja hi ina' nila, wala' sila nakaayan, "Ya ina', ampuna aku. Ina', kalasahan ta kaw. Pagaran mu baha' taymanghud. Pagaran mu baha' bapa'. Pagaran mu baha' sir. Subay na mapatay siya ampa kaw imiyan, 'Ina', ampuna aku.' فلا ينفع الندم. Di' na magmumpaat in susud. Imaw ku agama Islam. Usug sin kitaniyu yari pa. Teksi ba hi ina' mu? Baytai ba hi ina' mu? Padanama ba kan ina' mu? Pakita' ba kan ina' mu in lasa sin ikaw? Laung sin Rasul, ha waktu kiyubul hi Alkama, ligu'. Laung sin Rasul ha manga sahabat, اعلموا. لا تنفع الصدقة ولا الزكاة. Di' magmumpaat in sadakka, in sambahayang, ibadat sin anak, bang in kaawnan sin ina' sin ikaw diyurugalan kaymu. Di' taymaun in sambahayang, di' taymaun in zakat, di' taymaun in ibadat sin anak, bang in kaawnan hi ina' mu diyurugalan kaymu. Kulang pa kita ibadat. Kulang pa kita sadakka, kulang pa kita hajji, kulang pa kita puasa, kulang pa kitaniyu ha manga kakahinang marayaw, mataud pa in dusa sin kitaniyu, dusa taniyu pa kan ina' taniyu, hawnu kitaniyu kabakal. لا تنفع الصدقة ولا الزكاة ما دامت كنت عليه ساخطة. Bang in kaawnan sin ina' mu kaniya diyurugalan, tantu-tantu di' taymaun in ibadat sin ikaw. Hi Abbad bin Yasir, ha waktu miyatay hi ina' niya, timangis siya. Laung sin estudyante niya kaniya, "Unu na klase tangis yan, Ata'?" Laung hi Ata', "Bukun in kiyatangisan ku hi ina' ku. In kiyatangisan ku natambul na in hambuuk lawang sin surga' sin Allah. Sabab miyatay na hi ina' ku, tambul na in surga'. Bukun aku siguru bang naukab ku atawa way." Biya' sure pa kita way kay ina'. Awn pa chance sin kita. Wala' na marayaw in imumungan sin Rasul. Ha waktu puas tiyubul hi Alkamah, tiyawag niya in sahabat katan, يا معشر المهاجرين والأنصار، اعلموا من فضل زوجته على أمه فعليه لعنة الله ولا ينفعه الجد منك الجد. Ha dugaing riwayat, لا تعدل العدل. Laung sin Rasul, hisiyu-siyu in lagguun in asawa niya. Asawa awn kawajiban kaymu, awn kawajiban mu kaniya. Sumagawa' laung sin Rasul, bang in ini dihilan mu atensyon dayn kan ina' mu, liyaanat na kaw sin Allah. Biya' diin in biya' katu' subul way asawa. Bang in sila taga obligatory na asawa sin sila. Subay da sila lumingi' kanila nila, biya' diin na in ikaw. Way asawa mu. Ayaw kaw imiyan lagguun mu in tunang mu dayn ha asawa mu. Ayaw kaw imiyan lagguun mu in boyfriend mu dayn kan ina' mu, dayn kan ama' mu. Sin Rasul, فعليه لعنة الله. Di' taymaun in ibadat niya sunnat, di' taymaun in ibadat niya fardu. Iqab, siksa' ha manusiya', diyugtu' in maas sin siya. Mari kita pa kalabbihan sin pagmaas. Hawpu' in waktu sin kitaniyu. Awn hambuuk hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha tuud sin pagmaas. Ha supaya in kitaniyu makatali unu baha' in dusa bang taniyu mahinang, unu in pahala' bang taniyu mahinang. Nasabbut taniyu hambuuk hadith kaina. Bang kitaniyu mabaya' umukab sin surga' sin kitaniyu, tagnaan taniyu pamaas sin kita. Awn hadith sin Rasul, laung sin Rasul, dumatung da laung niya ha ummat ku gumuwa' dayn ha hula' Yaman in ngan niya hi Uwais bin Amir. Laung niya kan Umar ibn al-Khattab, bang mu siya yan kakitaan, pangayu' kaw duwaa kaniya. Sarta' in kaawnan hi Uwais bin Amir, in ina' niya dayn ha hula' Iraq. In kaawnan hi Uwais bin Amir taga sakit biya' kakas. Sumagawa' pauliun da siya sin Allahu Ta'ala in makapin hangkan hambuuk pilak sa' nakatatap. Laung hi Umar ibn al-Khattab, ha waktu siya nahinang khalifa sin Muslim. Ha tiyap-tiyap awn karungugan niya tau Yaman maghajji mawn pa Makkah. Asubuhun niya, awn kakilahan niya Uwais bin Amir. Laung niya, "Uwais." Sambil awn hambuuk usug nakabayta' kaniya, laung niya, "Kakilahan ku. Miyahajji siya pa hula' Yaman." Harun man siya ha Yaman, kita' niya, laung niya, yan in pagngānan Uwais bin Amir. Siyuuk siya hi Umar ibn al-Khattab. "Ikaw," laung niya, "hi Uwais bin Amir, in ina' mu dayn ha hula' Baghdad, in ikaw taga sakit kakas, bihantang kakas, sumagawa'," laung niya, "piyauli' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in nakapinda kuman, bihantang hambuuk pilak." Kiyublaan in haray hi Uwais bin Amir in kaawnan Yahudi. Biya' diin in kaingat niya. Laung hi Uwais bin Amir kan Umar, "Bunnal kaw." Laung hi Umar ibn al-Khattab, "Bukun ka," laung niya, "taga sakit kaw," laung niya, "kakas tagna', sumagawa' piyauli' sin Allahu Ta'ala in nakapin bihantang hambuuk pilak." Laung niya, "Biya' diin in kaingat mu?" Biyayta' yan sin Rasul. Nagbalik Islam in Yahudi ha daig hi Uwais bin Amir. Mayta'? Sabab parkala' wala' pa jimajatu biyayta' na sin Rasul. Uwais bin Amir dayn ha hula' Yaman, ina' niya dayn ha Iraq, in kaawnan niya taga sakit kakas, sumagawa' piyauli' in nakapin hambuuk pilak, masuuk pa kid-kid. Ukaban in kid niyan san kakas. Nagbalik Islam in Yahudi. Laung sin Rasul, bang mu kakitaan ya Umar hi Uwais, mangayu' kaw bang man kaw ampunun sin Allah. Laung sin Umar kan Uwais, "Ya kaw Uwais, panginduwaahi pa Allah in ampunun niya aku." Laung sin Allah, laung sin Uwais kaniya, "الله يغفر لك." Laung kaniya hi Uwais, mayta' kaw nabihan? Sabab namayta' kāku' in Rasul, in ikaw bang kaw manginduwaa pa Allah way pagduwa-ruwa, taymaun magtuy sin Allah. Mayta'? Sabab in kaawnan hi Uwais bin Amir, bang ha pagmaas way makaraug kaniya. In anak apabila miyuntul in pagmaas sin siya way pagduwa-ruwa in ibadat sin siya ha taas. Sumagawa' bang naringkup in pagmaas sin ikaw misan pa mitung in tuktuk. Misan pa hiyawas in tuhud mu ha pagsujuran, bang ha tatkala in maas sin ikaw wala' kiyaridaan kaymu yustus in ibadat sin ikaw. Laung sin Rasul, ha bihaini in ibadat hi Uwais, wala' siya biyantug, wala' siya tiyaas sin Allah, sabab sin sambahayang, sabab sin jihad, sabab sin sadakka. Sumagawa' tiyaas in darajat niya sabab sin unu? Sabab sin pagmaas sin siya. Hi Musa alayhi salam laung niya pa Tuhan niya, "Ya Rabb, hisiyu laung niya in mahinang ku iban kulundang ku ha lawm sin surga' sin Allah?" Laung kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala, "Kakitaan mu ra awn lumabay ha daig mu bihaun." Amu yan in iban. Dimagad siya hangkajama awn na limabay usug ha daig niya, mari amu na ini laung. Iyurul niya in usug yaun. Ha waktu iyurul niya, iyasubu niya in usug yaun. Unu laung in kahalan? Kahalan ku laung niya, way pag-ibadat. Sumagawa' laung in aku laung niya, marayaw aku pa maas ku. Sumagawa' laung in kaawnan ku, marayaw aku pa maas ku. Hambuuk dum jaga hi Musa alayhi salam in kahalan sin usug yaun iban sin ina' niya. Wayruun dayn ha manga dum buat malaingkan in anak yaun in kaawnan niya kumawa' siya sin kawa', sin sapi' sin sila kuhaan niya in duru' kumawa' gatas. Bang tug na hi ina' niya, timindug siya nagtitindug. Di' siya mīg ha tindugan niya sahingga di' makabati' in anak niya, in anak niya nagtatangis tindug ha baba'. Ama', gatas, di' niya pibilin gatas pa anak niya. Pagaran niya hi ina' niya makabati' in pahibihil niya. Bang awn makapin ha inum sin ina' niya, pahibihil niya pa anak niya, bang way magsabar in anak. Diin in ibadat sin siya. Sumagawa', unu in main point dayn di ha kissa? In kaawnan sin maas babai hambuuk dayn duwaa. In kainu-inuhan ku laung niya Musa kan ina' ku, hambuuk dayn duwaa niya kāku'. Unu? اللهم اجعل ابني رفيقا لموسى. Ya Allah, hinanga laung niya in anak ku ini laung niya iban hi Musa ha lawm sin surga' sin Allah. Tiyayma' sin Allahu Ta'ala in duwaa sin maas, sabab sin hinang sin anak. Tiyayma' sin Allahu Ta'ala in duwaa sin maas, sabab sin hinang sin anak. Hari kita magtaki-taki sin kissa, hawpu' in waktu sin kitaniyu bukun ini muhadara, sumagawa' in ini Jumaat, bang man kapagbalikan, kapagpun-pun sin kitaniyu. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جل جلاله وتقدس ثناؤه. أما بعد. Manga taymanghud ku ha agama Islam, bang kitaniyu mabaya' da dumawhat sin rida iban sin ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tagnaan taniyu pa duwa maas sin kitaniyu pagmarayaw, hipananam sin kitaniyu pa duwa maas sin kitaniyu pagmarayaw, hipakita' sin kitaniyu pa duwa maas sin kitaniyu pagmarayaw, magpatikuk kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' kabalikan ku manga taymanghud ku ha agama Islam, kahawpuan sin khutba ini, hati ku baha' nakanlu kitaniyu ha waktu, mangayu' aku kamaapan sa' hambuuk in ha manga bichara importante. Kabalikan ku in pagtungbas pa maas bunnal na sa' in pag-iskul ini hambuuk siya part sin pagtungbas. Sumagawa' in pagtungbas bunnal pa maas, bang taniyu pali-paliun marayaw, biya' na sin nasabbut ha duun. Bang sadja in pagtungbas biyutang sin sara' subay sadja makatalus na lugi' in manga sila kargador. Sumagawa' in pagtungbas, biya' na sin sambat laung hi Salman Al-Farisi, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. In hipamung sin anak pa Tuhan sin siya, وقل رب ارحمهما. Ya Allah, kalasahi in duwa maas ku, biya' sin hantang paglasa nila kāku', ha waktu nila aku piyalaggu', ha waktu aku sini-sini. Laung hi Salman Al-Farisi tafsir in ayat ini. In anak, in the best way, katungbasan niya hi ina' niya, hilabay niya ha sambahayang. Mayta'? Sabab di ha sambahayang, Masabbut sin anak, masabbut sin ipun, bang siya limingkud, jalsa istiraha, in imiyan siya, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Bukun kay duwaa sambahayang. Dayn ha sabab yadtu laung hi Salman Al-Farisi, dayn ha manga sarayaw-rayaw tarika, way, hinangun sin anak tumungbas pa maas, in hilabay niya ha sambahayang, in hilabay niya ha duwaa. Awn hambuuk usug nangasubu pa Rasul, nagsusun siya ha kakahinang sin siya. Ya Rasulullah, in ina' ku nawapat na. Biya' diin baha', ya Rasulullah, katungbasan ku hi ina'? Laung kaniya sin Rasul, أكرم صديقهما فتكن صالحا لله. Pagpaawn kaw laung niya in ginhawa-baran mu lawagun in kabagayan sin duwa maas mu, sarta' magparayaw kaw. Ikaisa. Ikaruwa, paawn in baran mu laung niya dayn ha manga nag-iibadat, mangin duwaa pa ina' sin ikaw. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Apabila mapatay in anak apu' Adam, mabugtu' in katan ibadat, malaingkan ha tū parkala'. Kaisa, صدقة جارية, sadaka. Hikaduwa na علم ينتفع به, ilmu' kiya-share niya sarta' nagmumpaat. Hikatū niya, ولد صالح يدعو له. Hikatū niya, anak laung niya salih, mangin duwaa pa maas niya. Hikaupat laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية أولئك يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabunnal tuud in manga kaanakan mabasag magbasa Qur'an, sarta' in kaawnan nila simasambahayang, nagzazakat, nagsasadakka, sila na in nakatudju pa ibadat way ba'lusan, way lugian. Pasurun sila sin Allah Ta'ala pa lawm sin surga', di' mamarahi duun, dihilan sila sin Allahu Ta'ala idin, in shafaatun in maas sin sila. Ha hadithul qudsi laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, riwayat dayn kan Bukhari, laung hi Abu Hurairah, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, يقال للولدان يوم القيامة ادخلوا الجنة. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, namayta' in Allahu Ta'ala ha adlaw kiyamat, in tiyap-tiyap kaanakan ini yan in Allahu Ta'ala, sud na kamu pa lawm sin surga'. Sumagawa' awn dayn ha manga kaanakan di' sila sumud pa lawm sin surga', duun sila ha lawang sin surga'. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga malaikat nila, ما لي أراهم مخبتين. Ya kamu malaikat, mayta' in kaawnan nila nasususa di' pa mabaya' sumud surga'? Di' in dagbus sin pagtungbas. Laung sin manga kaanakan duwa ra in sambag. Laung sin malaikat, mayta' kamu di' sumud pa lawm sin surga'? In sambag nila bukun surga'. آباؤنا وأمهاتنا. Ama' namu' iban kainaan namu'. Ama' namu' iban kainaan namu'. Laung sin Allahu Ta'ala, ادخلوا أنتم وآباؤكم في الجنة خالدين. Sud na kamu pa lawm sin surga', ambitan niyu na hi ina' niyu iban hi ama' niyu pa lawm sin surga'. Na kaminsan, hi Kathir bin Wada'a, awn hambuuk nangasubu kaniya usug. Laung niya, "O kaw," laung niya, "guru. In kaawnan ku," laung niya, "naghahalaka. Duun, puas siya mag-memorize pa Qur'an. Sumagawa'," laung niya, "hi ina' ku," laung niya, "di' kumaun sahingga di' aku makauli'. Unu baha'," laung niya, "marayaw, magbasa aku Qur'an, atawa kan duma aku magkaun kan ina', ha supaya siya kuman." In pangasubu niya, unu baha' in marayaw, magbasa aku Qur'an, atawa kan laung niya duma aku magkaun iban hi ina'. Laung kaniya hi Kathir bin Wada'a, wala' jawaban in pangasubu niya. Bang aku laung niya papi'un maghajji aku pa Makkah makahangpu', pi'un ku pa laung niya duma aku magkaun kan ina' ku dayn sin maghajji makahangpu'. Di' na kini-kini in ibadat pagbasa Qur'an, bang hikumpara mu pagmarayaw pa duwa maas. In ini duma aku nagkaun. Biya' diin na bang iyan mu kalasahan katu'. Biya' diin na bang luwaan. Biya' diin na bang siyungitan. Biya' diin na bang iyan yadjalan. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.